Pamirsa, kasus positif COVID-19 ring Indonesia rumasuk Provinsi Bali sayan nincap. Tios kawéntenan klaster anyar ring tanggal 6 né lintang, pawewehan harian kantos 191 diri miwah pasién padem wénten pitung diri. Kahanan puniki janten ngawinang Gubernur Bali Wayan Koster mawali medalang surat edaran utawi SE nomor 1 warsa 2021 indik pelaksanaan kegiatan masyarakat dalam tatanan kehidupan era baru di Provinsi Bali. Ring sajeroning kawéntenan surat edaran sané kamedalang rahina Buduné lintang, wantah matatujon antuk nyaga kesehatan, rasa degdeg, katreptian miwah keslametan, taler citra positif Bali pinaka genah tetujon wisata dunia. Mungguh ring surat edaran inucap, Gubernur Bali langsung nujuang SE punika majeng Panglima Kodam 9 Udayana, Kepala Kepolisian Daerah Bali, Kepala Kejaksaan Tinggi Bali, Bupati, Wali Kota, Camat, Kepala Desa, Lurah, Bendesa Adat sajebag Bali, pelaku perjalanan dalam negeri PPDN miwah majeng angganing usaha, pengelola, penyelenggara utawi penanggung jawab genah wiadin sarana umum sajebag Bali. Pemedalan SE kadasarin saking Instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 1 warsa 2021 indik pemberlakuan pembatasan kegiatan untuk pengendalian penyebaran COVID-19, Peraturan Gubernur Bali nomor 46 warsa 2020 indik penerapan disiplin dan penegakan hukum protokol kesehatan sebagai upaya pencegahan dan pengendalian COVID-19 dalam tatanan kehidupan era baru miwah Surat Edaran Gubernur Bali nomor 3355 warsa 2020 indik protokol tatanan kehidupan era baru. Sajeroning utsaha nincapang tur nitenin COVID-19 ring Provinsi Bali, majeng Bupati, Wali Kota, Camat, Kepala Desa, Lurah, Bendesa Adat sajebag Bali, miwah angganing sané mapaiketan mangda maprakanti tur nyobiahang indik edaran puniki, taler nglaksanayang antuk tertib, disiplin miwah tanggung jawab. Majeng Panglima Kodam 9 Udayana miwah Kepala Kepolisian Daerah Bali, kaaptiang sida nglaksanayang operasi penegakan disiplin antuk mastikayang edaran puniki janten sida mamargi becik. Edaran ngawit kamargiang tanggal 9 Januari warsa 2021 kantos galah sané durung kajantenang. Winata, Bali Post, nguningayang.